Nakasaganan dagiti agtutubo ken dagiti inaduma-duma nga sektor para iti mapadpadaanan nga nationwide rally ditoy Pagilian. Kang runaan a rason dagiti rallyista ket agtultuloy nga korupsyon dagiti opisyal iti gobyerno na baba asweldo ken dumapay. Nakasagana metten dagiti agharop inem nga gasot a pulis ditoy syudad ti Baguio tapno mabantayan ti linak ken kapya apaman nga impasigurado dagiti rallyista asaan damet nga agaramid iti kinaranggas. Nasayaat daytoy nga addang gaputa makita nga adda itan ti biyang dagiti agtutubo iti kasasaad iti Pilipinas. Ti rally ket maysa nga legal nga aksyon tapno maipakaammo dagiti pakaseknan ti umili. Bigbigin mat daytoy ti gobyerno gapo iti freedom of speech ken freedom of expression. Sapay kuma tamarik namot dagiti opisyal akurap nga isardingdan dagiti panagtakaw ti pondo ti gobyerno tapno maaramat daytoy para iti panagduras ti Pagilian ken mangpasayaat iti panagbiag dagiti tunggal Pilipino. Para iti Bombo News Analysis, Bombo Irene Visconde Buenaventura. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!